Kaningpit ngagin Kalipayan ni Rana Naitatay Pati kabuktuan Milyon kada adlaw di pa ako kontento. Karadamon auto di pa ako kontento. Waray ko labot ha iyo mga komento. Bisan trabahador ko waray pa sumeldo. Pagka Pilipino nga nakadepende. Kunino na lingkod na presidente. Depensahan mo nga ni kasigado kala permehan. Mga baltok nga may kandidato nga na perde. Yan na halos na lata na naaraba. Pagharapitan eleksyon na naratsada. Kandidato nagpapaora ni kwarta. Amo daw nagkakaluluhong kalsada. Kitalayan na anahi tatabo. Nati kada mo, laan mga nahi ka ato. Wari gamit pagkabaltok mo. Nagindan ako kung simple lang nga kakontento. Diri nahi babaro. Kinhatag na tanan, ira na kinaangkon. Waray katapusan, an ira diri ka kontento. Kay diri makontento. Iba-iba aton estado, pagpobre kastigado. Kulog pa ang kaldero pag mayaman na sindero. Di lagi hap kontento, hataas na ang pwesto. Naka-aircon yung kwadrado nga kwarto. Balay na bagabagahan palasyo. Damon suruguon, puro sunod-sunuran. Nagpipiling hadi, hadi-hadian na mga makuring kabutangan. Dirik maaram, ano ang bubuhaton. Pero kailangan dato bangon. Mga magraog-daog, karuyag nira-hira. Permian lamang, diri karuyag na malamangan kay mauubos ang ira pagkatawag. Hinihimo nga tanan bisan pa may matamakan. Waray labot ha iba basta para ira kapakanan. Kun hinupan may aram hirapan na nanamos. Kung nalulunod ka na papabayan ka na nira malumos. May tao nga nakatapos nga may maupay nga trabaho. Pero anungod ko rakot manit panrabaho. Bakay ada sulod hit mahagkot na kwarto baga-baga na niba. Kung umastaan gago mga diri makontento nga gahaman. Nakikipitas bisan diri niya tanaman. Ha mga trabahador waray na niya labot. Basta ang kuta kada bulan iya lang maabot. Ang mga bulawan madali lang masilaw. Makamundong pagnanasa ipinapairal. Tanan nga mga butang nga aaniya tuna. Tigdala mawawara ayaw nakapausap. Ay wari permanente di niya kalibutan. Mabibigo ka lagi haptanan may katapusan. May mga butang nga bisan anong karuyagon. Nakauriyan magkakawag ra lagi hapon. Kinhatag